ស្វាគមន៍លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាវិលមកកាន់នីតិព័ត៌មានថ្មីថ្មីពី Channel YouTube Admin Standard ក៏ដូចជា Facebook Page Admin Standard ហើយនៅថ្ងៃនេះ Admin Standard មានជាអត្ថបទព័ត៌មានថ្មីមួយដែលតាក់ទងទៅនឹងអញ្ញុក្រោយពេលដែលអភិបាលខេត្តប៉ៃលិនបានធ្វើការដកមន្ត្រីសុខាភិបាលពេលនេះរដ្ឋមន្ត្រីបានបង្វល់សំណុំរឿងករណីគ្រូពេទ្យដែលត្រូវបណ្ដេញចេញទៅអភិបាលខេត្តប៉ៃលិនដោះស្រាយឡើងវិញរាជធានីភ្នំពេញក្នុងលិខិតចុះថ្ងៃទី26ខែមីនាឆ្នាំ2021ឯកឧត្តមព្រំសុខារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមុខងារសាធារណៈបានសម្រេចបង្វែរសំណុំរឿងរបស់លោកខឹមមូនីកុសលជាមន្ត្រីសុខាភិបាលទៅរដ្ឋបាលខេត្តប៉ៃលិនដើម្បីចាត់ការអនុវត្តតាមនីតិវិធីច្បាប់ជាធរមានក្នុងលិខិតឯកឧត្តមបាទរដ្ឋមន្ត្រីព្រំសុខាជំរាបជូនលោកជំទាវបានស្រីមុំអភិបាលខេត្តប៉ៃលិនថាកាលពីថ្ងៃទី24ខែមីនាឆ្នាំ2021ក្រសួងមុខងារសាធារណៈបានទទួលពាក្យបណ្ដឹងតវ៉ារបស់លោកខឹមមូនីកុសលអាយុ48ឆ្នាំជាមន្ត្រីសុខាភិបាលនៅការិយាល័យបាបង្ការនិងគ្រប់គ្រងជំងឺនៃមន្ទីរសុខាភិបាលខេត្តប៉ៃលិនដែលបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងជំទាស់នឹងដីកាលេខបាទ018 21ដកតតរបស់រដ្ឋបាលខេត្តប៉ៃលិនចុះថ្ងៃទី19ខែមីនាឆ្នាំ2021ស្ដីពីការអនុវត្តទណ្ឌកម្មខាងវិន័យថ្នាក់ទី2ឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីលើកឡើងថាអនុលោមមាត្រា67ដល់មាត្រា70នៃព្រះរាជក្រឹត្យស្ដីពីលក្ខន្តិកៈដោយឡែកសម្រាប់បុគ្គលិករដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិនឹងលិខិតបន្តឋានគតិយុត្តដតីទៀតសូមខ្ញុំសូមបង្វែរពាក្យបណ្ដឹងនេះទៅរដ្ឋបាលខេត្តប៉ៃលិនដើម្បីបង្កើតគណៈកម្មការបាទសម្រុះសម្រួលទំនាស់ពាក់ព័ន្ធនឹងកិច្ចការបាទមុខងារសាធារណៈខេត្តប៉ៃលិនក្នុងការដោះស្រាយករណីនេះឲ្យស្របតាមគោលការណ៍បែបបទនិងនីតិវិធីដែលមានជាធរមានឯកឧត្តមបារតមន្ត្រីព្រំសុខាបានជំរាបជូនលោកជំទាវអភិបាលបាខេត្តប៉ៃលិនសូមចាត់ចែងអនុវត្តនិងដោះស្រាយឲ្យបាទទទួលបានលទ្ធផលល្អប្រសើរសូមរំលឹកថាកាលពីថ្ងៃទី24ខែមីនាឆ្នាំ2021លោកគ្រូពេទ្យបាទខមមូនីកុសលបានឡើងមកតវ៉ានៅរាជធានីភ្នំពេញដោយបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅក្រសួងសុខាភិបាលនិងក្រសួងមុខងារសាធារណៈដើម្បីជំទាស់នឹងការសម្រេចរបស់អភិបាលខេត្តប៉ៃលិនដែលបានបណ្ដេញរូបលោកចេញពីក្របខ័ណ្ឌមន្ត្រីរាជការលោកខឹមមូនីកុសលអាយុ48ឆ្នាំក្រោយបានបញ្ចប់ការសិក្សានៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់នៅឆ្នាំ2011គឺលោកបាទនៅឆ្នាំ2012លោកបានផ្ទេរភារកិច្ចពីអនុប្រធានការិយាល័យបច្ចេកទេសទៅបម្រើការជាអនុប្រធានមន្ទីរពេទ្យបាទខេត្តប៉ៃលិននៅក្នុងឆ្នាំ2018លោកខឹមមូនីកុសលត្រូវបានប្រធានមន្ទីរសុខាភិបាលខេត្តប៉ៃលិនសម្រេចទីពីអនុប្រធានមន្ទីរពេទ្យបង្អែកខេត្តឲ្យទៅបម្រើការងារនៅការិយាល័យបច្ចេកទេសនៃមន្ទីរសុខាភិបាលខេត្តប៉ៃលិនសូមរំលឹកថាកាលពីថ្ងៃទី19ខែមីនាឆ្នាំ2021លោកជំទាវបានស្រីមុំអភិបាលខេត្តប៉ៃលិនបានចេញដីកាសម្រេចបណ្ដេញលោកខឹមមូនីកុសលចេញពីក្របខ័ណ្ឌមន្ត្រីសុខាភិបាលជាន់ខ្ពស់មូលហេតុត្រូវបានលោកជំទាវអភិបាលខេត្តលើកឡើងថាលោកខឹមមូនីកុសលបានប្រព្រឹត្តកំហុសបាទនឹងការឆ្កួតឆ្កងក្នុងវិជ្ជាជីវៈយ៉ាងណាក៏ដោយចំពោះការសម្រេចរបស់លោកជំទាវអភិបាលដូច្នេះត្រូវបានមហាជនរួមទាំងថ្នាក់ដឹកនាំមួយចំនួនផងបានលើកឡើងច្រើនតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook ក៏ដូចជាក្រុមបាទក្រុម Telegram មុនពេលអភិបាលខេត្តប៉ៃលិនបានចេញសេចក្តីសម្រេចនេះលោកខមមូនីកុសលជាមន្ត្រីការិយាល័យបង្ការនិងគ្រប់គ្រងជំងឺនៃមន្ទីរសុខាភិបាលនៃរដ្ឋបាលខេត្តប៉ៃលិនបានសរសេរបង្ហោះ Facebook Page ឈ្មោះថាខមមូនីកុសលដោយដាក់ចំណងជើងថាបញ្ហាដែលគ្រូពេទ្យប្រចាំការនៅមន្ទីរពេទ្យខេត្តប៉ៃលិនមិនគូនឹងទទួលបាទមិនគូនឹងទទួលយ៉ាងម៉េចបាទ Facebook ដដែលបានលើកឡើងថាមន្ទីរពេទ្យជាបុគ្គលិកស្រីបាទមន្ត្រីពេទ្យជាបុគ្គលិកស្រី
trâu ban bong bong dương đai cầm pung tại thưa với cha ta lấy sạ do cái chọc bài cúp chom còn đàn mộc bà bên phải chăm cá ta mình đôi cha ta lấy sạ thưa với cá sang tai mùi rơi chấm phục hai nơi tai từ tu ban cá phạm mạt bạn nhị tiệt bài mình ngang bài bom bài chai lạ mình bên bên cù từ tu khâu trâu và đánh mộc anh chẳng tì cá nghe chai bài còn mình cù tái bà bên chỉ nè rạp rong tại ai đài mình thấy mọc bì mình tì bẹp bọn cú tài rùm chùm náy chùi mình mẹn mọc ổng quay lên Facebook nông tăng nâng thọt rùm bằng út kê tì có bà tái ca bịt ngay tiết đọc rạm buôn khai mì ní cho nàm bì bọn mọc hay mùi lô khấm mình đi có xóa bàn lục chênh nơi ca bằng hoa rùm hiệp nâng ăn thập bọt khá lưu nì tại khlâm xa Facebook nô trở bàn kê screenshot chạy trái bình bàn đánh trong cùng Facebook nâng cực bà Telegram hai sông bay tai propun robot lục khăm mình có sál các bạn vô tới bằng họp sai tam Facebook hoặc đại chung với cả lần này nơi nơi Brazil ngày thì mập hay khai mình nhé cho năm pi pon mập hay mũi nhẹ non pịa rồi tập báo khai bay lớn bàn tranh sẽ cái đấy sai bằng plư chung với cả sầm rạch bằng đánh lục khăm mình có sál tranh vì cơ khăn mình trai sọc hàm bị báo nơi khai bay lớn sẽ cái đấy mà sai bằng plư nhẹ non pịa rồi tập báo khai bay lớn bàn lực lang thá lục khăm mình có sál chia tay tạ nụ bạch thiên mình ti pet bằng ai khai bay lớn không tu nết ti quan mình đại một bằng pin ca nghĩa và không ăn gặp hiệp quật tai tại phía diêm bằng co ca nhu nhung bằng bay bằng bạ xa mà kịp hiệp tây không hơn ba ăn gặp hiệp mình ti sọc hàm hiệp ba khai sẽ cái đây bằng plư đỏ đái lực lang thá đại miền cổng hồ chong chia bằng to bằng toạm thân nạn đặc nom mình ti sọc hàm hiệp ba khai bàn sầm rách sanh sống mực rót ba khai làm bay mình chọc phía cách cả vì ngày thì mọc phải bám khai cả cả đá cho năm pi pon và đập rầm bay dùng tam lịch khách na xong ní rồi tập bàn khai các bạn bằng cách bổ sung à bị bàn khai bị nứt khơi thá quan miên cầm hồ chong ngôn ngữ bật bật con nâng bàn sầm rạch bằng chọc đầm nánh và chia nụ bật thiên mình ti pe bằng ai khai một chia mình tây tam để ca cho ngày thì bầm môi khai say hai cho năm pi pon đập rầm bay sẽ cái đây bằng phứ bằng to thá cả bằng chọc phía cách pel nu cứ đảm bay tổ ọc cả ai mình trai rụp ní cái luôn làng vĩnh bắt tay tôi từ vĩnh mình trai rụp ní nơi tại bản to cả ọc lọc nhu nhúng bằng bay bằng bạc xa mà khi phiếp tây khăn ông ăn gặp phiếp đỏ đài ba chậm bán mình trai ăn gặp phiếp sọc hà bị bà chua một cục rụp cầm phùng mà miên nhất bà rùm giả hạ ca cho mùi nâng mình trai rõ tạ bà khai đảm bay chô rùm chứ mùi nâng rì rõ tạ bị bà tụp sạch bà bà rụt bà chẳng ca chá lông rì rì đà này chung ngư COVID-19 nẹ nôm bị rõ tạ bà khát bài lấn bàn cú xo bánh chạc khăn ông sẽ kết đây bằng phá lưu thà lúc khăn bà ni cổ xoál miên tài chá mua chiêu mình trái khăn ông mình ti sọ khá bị bà khát tài quát mình đài mọc bằng bình ca nghe tì khăn ông cốt bằng nóng bằng co phiếp vợ vớ ca vì thường ngành thị bà nằm bí khai mì ní cho nằm bí bòn bằng phay mùi quát bàn xóm cho rùm cho mùi nâng cổ rộng cổ bẹt chú mộc cho mộc mình đôl cho ta lấy xạ hai quát có chá liệt ở ca thọt bằng họ khăn ông và bạn đang bỏ miền sống cùng năm bây bằng bóng bỏ miền khai khai thơ vừa ai chả là cháu khăn ông xoan để sọc sống cùng và bỏ là kết tế chua mình trái ở rõ tạ bà khai nâng mình trái sọc hà phí bà chua mộc bật bật con đại công phung bằng bình phía là cách giang sạc cắm mình kết bị ca nửa hòn nẹ nôm bì ở rõ tạ bà khai bài lấn bàn bằng chạy thà đòi mình trái rụp ni bỏ bật cầm hô hiang thôn thông ngô chỉ tràn lực tràn xà rõ tạ bà khai trở tại ạ nụ vọt toàn là cam vì nơi tìp ta miệt tra học sập bấy nơi prehari chakrat sau đây pi là khan thể cả đòi lại sầm rạp bộc cul và bộc lực rót tạ bao thân hạ khảo triệt phliem phliem nơi thay chỉ mập hay khai mini cho nam pi pon mập hay mũi lục khấm mani có sáu các bạn bạn để sai mình chờ lại to ở vấy nâng chậm nạt cả ở độc bọ áp ba khai bay lớn run tiếng can lực lang khăn ông sẽ đầy bẩm lư khang lư lại tại giang na có đói nơi thường ngày thì mà phải buôn khai mì ní cho nàm phí bọn mà phải mối lục rù bệt khâm và ní cổ xóa bàn lãng một tòa và nơi phân hồng bình đại biệt bản đăng nơi cổ xuống sạc hạ phí bá nâng nơi cổ xuống một nghe xa thiệt nạ nơi thường ngày thì mà phải bàn mối khai mì ní cổ xuống một nghe xa thiệt nạ bàn chặt cả lưu bản đăng lục rù bệt đòi bằng vái ao tư và lục trùng tiêu bàn trầy móng đọc rái đòi bằng cát cả nạ cam mà thịt ca chấm rộng bà sầm róc sầm rúl ở tầm nọ nì chẳng phải mà đọc khi chấp bài hai nữa chấp bài hai mà lời rừng nì đăng lữ đo rọt mà trái bà mục nghe xa thiệt là nè
គឺបាទឯកឧត្តមព្រំសខាប្រិយមិត្តប្រហែលជាធ្លាប់ឮឈ្មោះហើយបាទអ្នកខាងស្រុកបាភ្នំបាទខេត្តព្រៃវែងអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹងរឿងរ៉ាវនេះក៏មានប៉ុណ្ណឹងដែរជាចុងក្រោយ admin ស្តង់ដាសូមជម្រាបលាបាទ